ya berda a kalekê mi, barî bîye berda a kalekê mi, warê ho Yildiz de, dewe Banaz de, çem beno qilerin, dumano miz de, çem ci rê gurino, Pîr Sultan vano. Çiğdem. Vaze bao. Tu dîyo şarê Venedîk, tu dîyo. Se zaf ê ha. Gumreyê. Cêreno xo rê. Venedîk, Venedîk kot ra ame verê fekê to. Nişte fekê to nêvejîno. Ya ez Venedîk ra zaf hes keno ha. Coka ez însan ke yanî ma amayme Venedîk yanî ha. Ere Venedîk nîyo, Venedîk nîyo, Venedîk nîyo. No pirdê çina yo? Pirdê çina yo? Ha. Pirdê Çemê Porsukî yo. Ha, pirdê Porsukî yo. Esto. Aha, tamam. Dîyo trene şona. Dîyo, dîyo. Ma çitur nêşona? Trene şona. Pê ma ra şonê. Heya. Nîyo? Nîyadoxê ma ê delalî, ma ewro suka Eskişehir derîme. Sanki nîyadoxê ma nêzanê ma Eskişehir derîme. Ero hes, Çemê Porsukî kot der o, sima kî zonenê suka Eskişehir derîme, ma kî ewro tayê rê meymanî me. Nê, wulay, nîyadoxê ma delal. Ma ewro suka Venedîk derîme, Porsuk derîme. Venedîk derîme ro. Ha, maşallah. Bo, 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 bo. Ha, sar gureto. Maşallah, maşallah, maşallah. Najnîya mi çi kar kena? A kî çê de mi rê gurina. Çê? Çê de seba to ra gurina. Çê ma na işte. Ha, na ame, na ame, na ame, na ame, na ame, na ame. Na ame. Ha? Çiğdemê na ame. Pers bike ez cevabê to bidem. Mene mekete kürü. Ha, pers bike ez cevabê to dana. Ha, ha. Dişleri takayım. Dişler. Didan çin ê? Ha, didanê xo kî takmış kerd. Ha, söyle canım. Ha. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro deynim. Pazar de çêfê ma hurên der o, suka Eskişehir de nîyadoxê ma ê delalî. Kam ke rastê ma ame qesey keme. Nafa kî ma pê nîyajnîye gureta, ala nîyajnîye çi oldixîye dîya. Nê babam, qida. Nîyajnî se kena? Nê se vana tu mi rê? Ez durumê to pers ken, hal heqetê to pers ken. Xizir rind mi, zerar nêkem, nê rind nê xirab a, nê xo rê. Zerar nêvo, weşîye vo, rindîye vo, ma rê bes o. Hezretî Elî zerar medo, ma xo rê çi zerar? Ewro ama bazar. Zez cema esto, ewro pazar o, bêcîme pazar. Çîmî ceme, pahalı yo her çî. Seba bazarî çiqa peru nîya da kinare, çiqa peru ard? Ez a dorxê Heq qesey kena, eke xerc keme 100 milyon de xerc. 100 milyon sona? 100 milyon sona tabii ki. Eke rind yanî mirdîya xo ke ti xerc kerê, 100 milyon sona. 150 sona. Ha. E ma tabii. Ama işte çiqa ke. Ama emekli mi yani? Bîme emekli ama ancak emekli parası dame bazaru, dame çarşı. Ma. Çîyê nêmaneno? Nê anam, nê tövbe. Hona çîyê nêgureto dakile? An xo rê tane ju ceviz gure. Ceviz çik o? Ceviz. Goz, goz ya. Maşallah, miletê ma ha bîyo top. Xêr ama, wa, xêr ama. Bê, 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 ha. Beso, beso, gozu ce. Goz, goz. Gozu to çi? Kiloyê xo çiqaş, ala pê bije bisik. Kiloyê xo 10 o. Bê mîkrofon bije, wa, wa. Qesey bike, xo nas kerdene de. Se kena, zametane ki vînena. Heq zametû bedero sima. Sima be, şikir, sima se kenê, sima kî weş ê? Ana satım tu weş bê. Aha, gine war o, ha. Ha, ha, çike, çike. Ez kî rind o, Heq rajî bo. Sima cîranê jüvînî yê? Ha, ha, ma cîranê jüvînî qida. Ewro sima ame bazar? Ewro ame bazar. Tu çi gurete? Ha, çente kerd. Maşallah, yê daha gumre o ha. Ya, ana, ya, ya, zaf. Bide, bide, yê tu. Na yê tu ya? Aha, maşallah. Bo, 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 bo. Ha. Sar gureto. Maşallah, maşallah, maşallah. Tu nêgureto ke? Her çi cên. Sıxlet, anca ke burê. Sıxlet ye. Ha. Ju feqir ez o, ez. Ju feqir. Aha, vana ke feqir ez o. Tu feqir a, gozu gureta. He, tabi, tabi. Ez kiracî. Ha, tu kî kiracî ya. Ez kiracî. Namê to çik o? Fatma. Fatma. Ma namê to? Namê mi Yazgül a, Yazgül. Yazgülî ya. Helal ke. Zeynep, Kirmanc. Yazgülî Xanim. Mi rê helal ke. Helal ve cüye ke goz neke. Sebî. Vano ke tu son de televîzyon de vîya. Ewro Vallahi televizyonda her gün görüyoruz. Her gün görüyorsun. He. Heq rajî bo. Heq to ra razî bo. Heq sima ra rajî bo. Heq sima ra razî bo. De endî Çiğdem'e şêro. Ne kadar? Sima ra xatir biwazo. Hadi oğlum, sima rê. Hadi, sağ ol. Çamköy, Fethiye Çamköy. Al lezzetli domates. Vay vay, ser bana, bin bana, ez dixwînim vay vay. Ama bazar se kena, çi hernena? Ez bazar meyve con. Meyve cêna, başka çi cêna? Marol con, ıspanak con, elma, portakal con. Peki dewe de kî nîya bazar ra guretinî? Dewe de bazar çinê bî. Dewe de qey bazar çinê bî? Çinê bî, ma ez Tercan o. Tercan ra wa? He, ez Erzingan o. Çima ser. He, he. Erzingan weş o, delal o, rindek o, ma teze Erzingan ra amayme. Vallahi. Erzingan de kî ndê dewe de pazar esto. Tabi esto ama nika estê. Nika estê, verê coy çin bî, nîyo? Çin, tabi ki çin. Ma peki, şima uca senî qeyde îdarî kerdinî, derbaz kerdinî? Hêga ma vatê, hêgay çintî. He, hêgay çintinî, he. Toxum, buğday satmış. He, buğday remenê, hînî yo? He, buğday remenê. Remenê. He. Nika ma vajîme marol, domatesî, xiyarî, bostan de remetinê, hînî yo? He, bostan ma va, pîyaz remetinê. He, pîyaz mi kî vatenê, marol ma kî va, o sinî, o domates çinê. Ê kî şehir ra ardinê, hînî yo? He, he, he. Şînê, hefte de şînê. Hefte şîme erzaqê xo têna arê amenê. He. Hînî yo? He, he. Namê to bi xêr çi? Gülizar. Gülizar. Ana mi Gülizar. Îta Eskişehir de durum senîn o? Çi esto, çi çin o? Valla durum Eskişehir de aynı yo. Aynı yo. Aynı yo. Weş o yanî. Rind o, weş o. Memnun a? Memnun, tabii. Çand serrî îta ra? 30 serre. 30 ser? He. Teze ama. 30. 30 ser. He. 30 ser. He. 30 ser vajî. Ha, 30 ser. 30 ser. He. 30 ser îta Eskişehir de se kerd, xo rê bonê herînay, çî kerd? Bonê ma çin ê, layikê ma estê, dört tane layikê ma estê. Çar tenê, çar tenê. Çar tenê layikê ma estê, gurînê, boya da gurînê. Xebetînê. Jû öğretmen o. Bursa'da. Bursa der o. He, adam mi kî xo rê gurîno. Merdê to, axayê to gurîno. He, gurîno. Çand serrî yo no saet de gurîno ona? Çira mi, çinê, Heq emro xêr qewete bido ma vajîme. Heq şima ra jumîn ra cêra mekero ma vajîme. Allah Allah, Allah. Ti çand serrî ya? Ez? He. Ya 62, ben ne bileyim. 62 ne bileyim. O senî qeydo ya, ana Gulizare? Yakışmışê to bî nika yanî. Ne bileyim ki. Şikîra to yanî. Zonê ma vaje. Vaje, 62. He. Hînî yo? Heq emro xêr, emro weş, emro derg bido şima. Olsun, sağ ol. Xizir şima de sitar bo. Tabii ki. Mesajê to esto ma rê? Canı sağlığı. Ma to îndî zaf hewarê mekerîme. Tamam. Ti alışverişê xo bike. Tamam. Hînî yo? Tamam. Ez xatirê xo wazen to ra. Sağ ol, xatirê. Destê xo dana mi? Sağ ol, Allah razı olsun. Bimane weşîye de. To rê qewete bo. Sağ ol. Hadi xatirê to. Bazarê sima xêrlî bo, bereketlî bo. Xêrin qebul olsun, sima xêr amê. Xêr bendî be, xêr bivêne, wes a, se kena bira? Çok şükür, rind me, ses tu rê. Heq razî bo, ma kî rind me, weşîya sima wazeme. Eskişehir de kî vake tayê miletê ma estê, şêrê yîne de kî qesey bikerê. Miletê ma zaf Eskişehir de. Nika, yê ke dewe der ê, xerîvênîya suku kenê, yê ke suke der ê, xerîvênîya dewu kenê. Yo. Na qeşî rê se vana? Ne, doğru ya, doğru ya. Dewij suku wazenê, sukij kî dewe wazenê. Dewe de kî Ankara, yanî zaman rind o. Yaramazîye çin a. Îta çok şükür rind o. Cayê gurîna? Karê ma esto, gurîme, sona yeme îşte. Karê sima esto. Yê rind ke esta. Ewro kî bazar o, ama bazar de îhtîyacîya xo vînena. He. Hona ama teze ama, ez destê to. Ma çi waxt o, xeyr waxt ma îta. Xeylê waxt o sima tam dewa xo ra vejîyame bazar. Ez nêvejîyane pazar. Xo rê fetelî? He, fetelî. Ala nîyadana çi esto, çi çin o. Vay, ame bazar kerde ewro. He, he, bazar kerd. A, bazar kerde. Ti nêkena? He. Sa pîya nîne? A, têna mi qaytê çêneke kerde ame. Ti qaytê çêneke kerde ya, çêneke qiskek a? He, qiskek a, wena doman a. Hona doman a? Heq to ave pê nêkero. Amîn, amîn. Yerin. Wa mi ama oldığıya son vînita, nika yemegê son kî to rê kena hazir. Ya. Sana, oh, wes wes wena, ya bira. Bira, îta Eskişehir de, yanî çitur yo bazar, paxlî yo, ancî bazar zaman zaman, zimistan pahalı yo. Amnan rind o, falan falan. Her ca de yanî, yanî îta îta nîyo. Her ca de ken pahalı yo zimistan. Amnan rind o yanî, amnan rind o. Ya, usar kî tenê ewk o. Namê xo kî mi rê vaze. Namê mi Ali Asker o. Ali Asker, sare û çimunê mi ser. O kam o nîyadano, kam o? Bira. Onlar yabancı. Tamam. Zonê ma nêzonenê, nika sêr keme. Hayırlı pazarlar. Hen vajîme sima rê, hen vajîme. Hî kî ho rê televîzyon de biwase, gune kî. Birayê mi wes û war ve. Heq to de vo. Onca kî vajîne. De haydi. Roza to xêr şêro. Ha, roza sima xêr şêro. Oxir bo to rê. Dereza, xêr ama. Xêr û qebul olsun bira. Se kena, rind a? Hamdolsun, soron sağ olsun, rind me. Ti çutir a? Weşîya to, Heq razî bo. Ki ti kam a? Ez. Kamîya xo ma rê vaje, kot ra ama, çi kes a? Ez Erzingan ra vana, Tercan ra. Tercan ra, çima ser. 65'ten beri de êten şime ro. Peki, ma vajîme Eskişehir de ti hawo 40 serre esto, 50 serre esto. Evet. Se kerd? Kemerî, nê kemerî ser o? Ne ser o? He, vajî. İnşaatçıyım işte. Xebetîya. Xebetîyayme, gurîyayme. Hata na saate gurîme. Tal çin o. Çê herîna çê? Herîna. Azize herîna, herîna, herîna. Herîna. He, ca guret îta? Ta işte senik menik. Heq xêr kero ma vajîme. Sağ ol, sağ ol. Yanî cayê xo îta kerdo zixm, evet, yanî ma vajîme, nîyo? Kerdo hazir. Cayê to peto îta? Ya, peto. Peki domanî estê? Estê. Çand tenî? Di çênekî, jû lak o. Heq to rê verdo. Sağ ol. Se kenê, xebetînê, wanenê? Lak lê mi der o. Lak lê mi der o. Çêneke zewecîyayî. Zewecîyayî, şê merdê. Pêro kî tornî kî estê, ez vajî. Hîrê tenî tornê mi estê. Maşallah. Heq keder ci medero. Sağ ol. Peki najnîya mi çi kar kena? A kî çê de mi rê gurîna. Çê? Çê de seba to ra gurîna. Mesela yemek pozena. Oldığıya çê vînena ma. Elbette tabi. Ma kî some hazır hazır weme. Hazır hazır wena. Ha. Peki şima geçimê şima senîn o? Rind o yanî. Emekli yanî. Nê, nê, jumîn ra memnun ê? Oo. He? Zaf memnun ane. Zaf memnun. Ya. Peki çêyî de ma vajîme İçişleri Bakanı kam o? Çê de hanıma mi o. Ha, hanıma, hanıma ti ya. Teberek uya, zerrek uya. Hey! Ma ırgat mı? Yani Dışişleri Bakanı çin o yani. Evet. İçişleri Bakanı esto. Ha, çay ma kî awa ame. Ha. Heq razî bo bira. Nî nêzanê, nî Erzurum ra, nî Tirk Erzurum ya. Canê dina weş bo. En azından ma vajîme fam keno, înî yo? Ha, fam keno ya. Peki, ti va ke ez emeklî ya, kot ra emeklî ya? İnşaatlardan. İnşaat ra emeklî ya. SSK ra. SSK ra emeklî ya. Evet. Şona Erzingan êna? Xeylê wext o nêşîya. Xeylê wext o nêşîya. Ha. Peki, ma vajîme, demê verên ra, wextê dewe ra ma vajîme. Çi êno to vîrî? Ya ez... Birî ez çinay zafêr kena? Ya 11 serre de aman îta işte. Ande... 11 serre de ama îta? Ya, 11 yaşındaydım yani. Odur budur işte, yeter mi? Ha. Yani vana ke ya işte çîyê nêno mi vîrî ya. Yeno ra mi vîr, ma şîyêne, mal şîyêne, dawar işte şîyêne, odaxin kerdêne, pîyê xo, ha. Vaje ha. Ha. İşte o kar kerdêne uçka. Karê dew kerdêne. Ha, karê dew işte, bizeku dima şîyêne, varaku dima şîyêne, mangu dima şîyêne, gay dima şîyêne, camuş dima şîyêne. Peki tayê êno to vîrî yani? Tabii êno ra ma vîrî ya. Eke kewta hewn, nîya hewno xorî de ta vînena dewe? Ya hewn de mevênme, hayal mayal yani êno ra ma vîrî ya. Çin, ya. Xeyalanê to de êno to vîrî ya. Tabii elbette yani. Nika jü mordem ame lê nişt ro. Hala ma heqete de kî pers bikerime. Tamam. He? Pers meke, ez cevabê to bidî. Mene meke te çin. Ha, pers bike, ez cevabê to dana. He, he. Dişleri takayım. Dişleri takayım. İşte. Didan çin ê? Ha, didanê xo kî takmış kerd. Ha, söyle canım. Ha. Ha, söyle canım. Ha, nika qesî bike. Ha, söyle. Xêr ama. Xêr qebul olsun. Kulika to çi rindek a. Sima xêr amê. Xêr mîyan de bê. Hatun da amê, xêr amê. Ti na kulike Rusya ra arda? Nê, nê, Rusya nê, îta Rusya. Ama qeydê Rusya o no kulike. Nê, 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 îta qeydê Rusya. Îta qeydê Rusya o. Ya. Çik o ma vajîme? Ez şen amune, mi qeydê henî zanon. He, ti şîya Rusya ama yanî. He. E, rind. Ez vajî ti pîyaw de pîyayê fetelîş ya yanî. E, ya, ti. Hatan na dem, hatan kot şîya? Hatan Iraq şene. Hatan Iraq şîya. Kerbela şene. Kerbela şîya. He. E, rind, rind. Namê to bi xêr? Namê mi Binalî yo. Ti kot ra wa? Ez kî Erzingan ra. Erzingan ra. Tercan ra. Tercan ra. Ma vajîme îta pirê Erzingancî ya. Ya, ya, tel Erzingan. Heq şima jumîna cêra mekero. Allah, Allah. Rind e, rind e. Îta şima şên kerdo. Ya, ya, ya. Vatena to ma rê esta, mesajê to esto? Valla teşekkür ederim. Şarê ma rê, miletê ma rê, qomê ma rê. Sima geldiğini teşekkür ederim. Çok memnun oldum. He, Heq razî bo. He. Zonê ma vaje. Ma îyî ke sima amê zam. Ha, vaje weş û war benê. Weş û war be. He. He. To kî weş û war be, berxudar be, pîr û kal be. Heq razî bo. Heq to ra zî razî bo. Ha? Bimane weşîye de. Ma sima kotî ra yenê, çik o, çi bo, ma kî bizanime. Ha, tamam, ay jî vajîme. He. Ma welat ra çerexîme, her roj şome cayê mintiqa. Şîme Erzingan, şîme Tuncelî, şîme Varto, şîme Dersim, şîme Sêvas. Ewro kî amayme Eskişehir. Çayê ma bî serdin, ma îndî çayê xo bişimîme. Ya çay bişimî, ya bir daha çay. Kamera îndî şorê, ma çayê xo bişimîme. Çay bişimî. To rê kî çay vajîme. Çay şimena? Şimen, şimen. Tamam. Kahvecî, çay, çay. Kahvecî, çay, çay. De hadi kamera şorê. Ez nexweş im vay vay, ez aşiqê lê lê, çavên reş im vay vay, ji kerba te ra lê lê, ez nexweş im vay vay. Rindek. Rindek. Çitur a, se kena, rind a? Weşîya to, lewê min o to dest o. Ti se kena? Ez rind a, ti wes be. Ti esto, ti çin o? Ma çi bibo? Ma dewe dîme, dewe ra ameyme, ginayme eşte ro. Halê dewa ma bas ê bî. Memleket bambaş o. Nika ke ameyme îta xo rê ban viraştî tederîme. Heq kederê cêndu nêdo, şîya cêndu derîme. Hala hala. He. Hala hala. Ponc tenê lazê mi estê, ponc veyvê mi estê. Heq to ave pê nêkero. Ti tedîne zewezno? Pêro zeweznê ya. Rind. Tornîk di tenî zeweznê. Torn kî zeweşîye. He. Maşallah. Ju layek, ju çênek. Xêr to do. Heq can wesî sima do, Heq emro derg sima do. Lewê min o to dest o. Heq kederê sima nêdo, sima kî amê nîya ancenê. Qivat. Namê xo ala mi rê vaze. Namê mi? Cezayir. Cezayir Durur. Cezayir Durur. Cezayir. Buyur. Cezayir Duru. He, Cezayir Duru. Kot ra wa? Wele Mazra Lolu ra yîme. Mazra Lolu ra? Ti kî Loliz a? Ez kî Loliz a. Sonerê ma kî Loliz o. Ê. Heq Lolu kêm nêkero, zêde kero. Hala hala bijêdno, Lolu bijêdno, Alu bijêdno, Areyizî bijêdno, Xirancikî bijêdno, Wisizî bijêdno, Kuresizî bijêdno. He. Miletê ma ke kotî estê pêrune bijêdno. Pîrê ma pêro Kuresan ê. Pas de nîsenê ro. Ya. Her serre yenê. Ci rê xizmete, hazete keme. Fose kot ra ama, kot ra? Kot ra? Çi çax ra menda a fose? Bese kena kena ya? Na fase çênekên de mi sana sarê xo. Çênekên de? Sima vînenê, nîyadoxê ma yê delalî. Siro, siro çênekênîya xo de. He, çênekên de. Çênekên de. He. Pîyê to to rê gurete an jî? Ez aze bî, pîyê mi guret tebî. Pîyê to guret ya. Rametîya Heqî şêro rê asto. Amîn. Adet tewra virên de, cinîyê ma yê virênî, dêkê ma yê virênî. Cinîyê verên. Ya xo se samtêne sarê xo ser. Cinîyê verên salê mîye ra pêştike verdêne, nika sermeya darîyo we. Ya. Pêro qolsiz fetîne, cok ma nîyîşme. Vana ya. Gên mencê ma pêro nîyîşte, gorê yasê ma, ma gêncu ra rind me. Gêncu ra rindîye. He. Heq vo ke ti hên wes vake ke, hên rind vake ke, raştî kî hênî yo. Sima rind xo pîştêne tera, ma nika tey. Çînî. Nika çînê, nika pêro stil fetêne, qida qayê televîzyon kenê ya. Qayê televîzyon kenê, coka ra televîzyon ra musenê ha. Ya, ya, qizê. Yî ke nîya şêne ho kerd ya, yî kî kenê ya. Yî ke nîya mîyanê ho kerd ya, yî kî kenê ya. Ama rind nêkenê. Rind nêkenê tabî kî. Ena geç ra amê mi. Qorinê xo hata ta kenê ya. Ya. Ma rind kenê. Rind, puç muç tey çînê. Qida ma na geç ra amûn rûyê dîna, na geç ra son hard. Ma salvarê to kuyê? Salvaru pay nêkon. Çira salvaru çay pay nêkena? Nê, nê, qida. Geçê mi nîyaro. Salvaru ra hes nêkena? Patikunê to kam to rê virasto? Ma veyvê mi çin ê, ponc veyvê mi estê, ha. Ma veyvê mi çin ê? Veyvê mi yenê mi rê xizmete kenê. Nêkero. Î, Xizir linga dîne ro kemere nêverdo, emro derg ci do. Ya, Heqo, Heqo, Xizir. Benê toxtorî anê xizmeta mi kenê, cayê mi fînê ra. Yemegê mi anê verê mi. Ma Heq îne ro varno. Ma destê xo kerdî ya, Heq sima de vo. O Xizir to verê destûnê keş mekero. Allah, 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 Allah. Ez selamê to cên, ken sarê xo ser, erzen poştîya xo, ben selamê to resnen hurênd. Heqî to var var. De haydi, destê xo bide mi. Anîya. Lewkî. Piranî, xo de rind nîyade, Heq to de. Heq sima de bo. Xatir ve to moa. Heq rajî bo. Lew nan to dest ra. De hadi bimane weşîye de moa mi. Çimanê mi ver de adir veşeno, zerdê şodirê de. Gula min a şona, çimanê mi ver de. Hîn qaytê çimê mi kena, zerrê mi helênena. Ax gulê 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 gulê. Apo İsmail. Evet. Ya no sokakê Eskişehir de kes çin o ewro? Serd o, serd. Serd o? Serd o. Wele mi rê qe serd nîyo. Germ o. Serd o. Milet zerre ra nêvejîn teber. He, pê soba de xo kenê germinî nîyo? He. Apo İsmail. Temizliğe kenê. He, temizliğe kenê. Başka çi kenê? He, yani bulaşık, mulaşık şunu karê çeyî de uğraşmış benê. Karê çeyî de, hînî yo? He. Peki ti qey tever a? Ez kî xo ra nîya tayê hewa bijêrî. He, vake hewa bijêrî. He. Çê de fatasîya yanî, hînî yo? Ronişe, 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 ronişe çok însan dejenî. Tabii, dejenî. Tay vejî tever spor bikerî. He. Hînî yo? Tabii. Peki spor ra zafêr çi kena? Sade yürüyüş virazena? Yürüyüş virazen, tayê top kay kena? Top kay nêken. Kay nêkena? Ne. Peki anze? Azneyş? Yani yüzme? Yüzme de, yüzmek nêzane. Ne, ek nêzana. Peki bisiklete? Ek nêzane. Ek nêzana. E, ma nêdî ke, ma domanên de nêdî ke. Canê to weş bo. Az ca axure bisiklete ma. Okul mokul mi nêdî ke. Okul nêdî? Wendiş çin o? Qe nêşîya? Wendiş ez esker de wend. Ha, esker de musa, hînî yo? He, Allah'a şükür. Ona da gene Allah'a şükür. Eskerîya xo kot kerde? Afyon, İzmir. Afyon, İzmir de kerde. Havacı bîya, havacı. Havacı bîya. He. Haw jû dereza ame lê ma, o kam o? No. Nasıl şima o? Zamanê ma o. Xêr ama apo. Sağ ol, teşekkür ederiz. Bê, bê, hala bê, bê. Hoş gelmişsiniz. Zonê ma zana? Nêzano. Ha, pek bilmem bu kadar da anlarım yani. Canê to weş bo. Ti xêr ama. Xêr kabul. Se kena, weş a? Sağ ol, teşekkür ederim. İyiyim, sağ ol. Siz ne yapıyorsunuz? Weşîya to, Heq razî bo. Ya ben sizi her gün izliyorum ya. Ap İsmail de xo rê nîya giran giran mucil bime. Hînî yo? Ap İsmail. Evet. Eskişehir de zaman se derbaz beno? Rojî şima se derbaz benê? Re uye ke perê xo esto, canê xo weş o, xebetîno, destê xo bêcar keno, rind o. E, eke perê xo çinî se kenê? Uye ke meçhul o, sürünmüş ben. Sürünmüş beno? He. Se sürünmüş beno ya, çîyenên beno? Tawa bêcar nêkerd se kena ki? E, gerek însan îdare bikero yanî. Îdare bikero, canê to. He? Bixebetîyo yanî ma vajîme. Bixebetîyo. Nîyo? Kar çin o. Cad bikero ma vajîme. Kar çin o, kar çin o. He. Kar çin o. Kar çin o. Bê hadi ma şîme. Şono nono xo cêno. Bê, bê, bê ti xêr ama. Xêr xêr olsun. Se kena, rind a? Rind, rind. Şima, he, weşîya to, Heq razî bo. Na Çîdemî şîya kotî? Ti Çîdemî dîye? Şîye çarşî. E, va ke Çîdem ama çê şima meymanîye. Nêma. Çê şima der a. Wa, nêma, nêma. He? Ma hîn pê hesîyayme. Ap İsmail hîn va ke. Çê ma na o îşte. A, na ame, na ame, na ame, na ame, na ame, na ame. Na ame. Burada Çiğdem, burada. Ha? Çiğdem na ame. Ha? Ha. Ucu tu va ke Çiğdem kot ra. Ha, Çiğdem na ame. Ez zî qefelîya. Ti qefelîya? Wî. Apo, se kena? Rind o. Çi esto, çi çin o? Qe tawa çin o. Çayê hên qaytê mi kena bao? He? Çayê hên qaytê mi kena? He? Ma şima biceme. Wî, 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 wî. Apo, ti se kena bao? Sağ ol, teşekkür ederim. Ben pek beceremiyorum da yani. Anlıyorum yani. Ama fam kena ya. Yerim, eke fam kena o kî ma rê bes o. Tabii, tabii, tabii. Se bikerî, se vajî, ez nêzon ke. Tabii, mesela. Namê xo vaze? Namê mi Cemal o. Cemal o, belka kî Soner sima ra pers kerdo. Hı? Mi va ke ne, ne, pers nêkerd, he. Namê mi ra lazim nîyo. Ez namê pers nêken. Çira? Çira pers nêkena? Nê, nê, pers kena, ho rê yeranîye kena. Yeranîye kena. Yo, teşekkür ederim. Apo, înşallah ti kî rind a bao. Rind a, şikir. Heq ardo rê kî rindîye. Ma ke ameyme wertê qomê xo, wertê miletê xo, zerrê ma zof beno şen, zof beme sa. Heq sima de vo. Tima tim sima kî ma de bimane. Çiğdem, Çiğdem, zaman çin o, zaman çin o. De hadi, hadi, xatir wazen. Ez êndî xatir wazen sima ra, mi selamê xo da sima. Heq sima de olvoz bo. Heq razî bo. Apo delalî. Heq sima de olvoz bo. Xatir ve to. Xatir ve şima. Xatir ve to bira. Keyberê. Ney, ney keyberî. Nêdo ma delal vano ke ney keyberê. Uy, Heq hayre kero, hesa, hesa. Hesa. Xatir ve sima. Belayım, yiğit başına belayım. Her çiçekten ben alayım, benden ala. Kes esto, mi ra qeyrî kes esto, çin o. Na het ser nîyadî. Ma bi xêr dî. Xêr be selamet. Çawa nîya vineta dayê? Ma sebkî çi do vindî. Uy! Wes a, se kena, çi esto, çi çin o? Kerem weş ya, keder çin, toa kî çin o. Çok şükür. Naye rê şikir. He, naye rê şikir. Naye şikir, naye şikir, çok şükür. Dinya jê vilika, jê gul sosina. Heq vo, olî vo, pîr vo. Qeyda dewe ardo suke sima. Xaras dewe ra, dewe memleket de bîyane. Ti memleket de kî nîya bîye. Ya. Ti vake ke ez welatê xo de, dewa xo de, memleketê xo de ke çitur vîne, îşte kî. Şêrîne kot, şêrîne hata Avrupa onca ez nîya vinde. Aynen, aynen. Dugelîno Avrupa, Almanya vo, Fransa vo, Belçika vo, Îsvîçre vo. Onca eve na qeyda xo sona. Heya. Qe degis nêkena. Qe nê, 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 tobe. Qe kincî xo nêvirnena. Tobe, tobe, qe kincî xo nêvirnena. Vaze tobe, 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 tobe. O senê qese o? Çiğdeme mi rê vana. Helbet ez nîya son. Çiğdeme çitur program de eve salvarînê xo, eve na qeyda program virazena. Ti kî eve na qeyda xo sona ya. He, ez bi qeyda xo son xida. Ez eve zerê pakîye ra van ke a na qeyda xo de vinde. Heya, xo ra qeydê xo de vinde, xo. Kamcî dewe ra wa? Ez Erzingan a. Erzingan ra wa? Ya, ya. Erzinganijî îta xeylê estê daye. Nika ni Erzinganî çayê bar kerde ama îta Eskişehir? Ma tamam işte, belki mi Erzingan der o. Ne ti çayê ama? Ma xeylê wext o zamanı. Kütükê to uza ro? Heya, heya. Nifisa to uza ra? Heya. Nêvirno? Nê, nê. Ha, mece ha. Nê, nê. Mece. Ana çand serre der a ti? Ha, ez ama rozanê xo nêzon. Nêzon? Kerd xo vîra. Wî. Ha. Ana posê veyvikên ra menda. Heya, veyvikên ra mi der a. Apê mi wes o, an jî şîyo heqîya xo? Şîyo heqîya xo tê. Rahmetîya Heqî şêro rê asto. O têro gurete. Heya, ya, xo ra. Jü nîyajnîye, sata virêne kî jü nîyajnîye rastê mi ame, a nîyajnîye kî nîya eve qeyda to de vîye. Namê daye çike vî, Cezayîrê vîye. Ha, ha, Cezayîr a. Aye nas kena? Heya. Ha, nîyajnîye Cezayîr kî jê to kerdî pay, posa daye kî bî, a vake ke çênekên de pîyê mi mi rê gureto. He, he, yê daye pî ci rê gureto. Yê to kî axayê to to rê gureto. Heya, heya, heya. Ma de, no deq? No kî de xo ra çênekê ra xo rê kerdo. Kam hên kerdo? Ma xo ra îşte sus dey. Sus. Susê mi kî esta. Da, da, ne susê mi kî nao ha. Ha, susê mi kî nao ha. To de kî sus esta, mi de kî sus esta. Namê to çik o? Namê mi Gulîzar. Gulîzar a. He. Sarê û çimunê mi ser de ra hurêndîya to. Serd o, îta mevinde, hadî çê to kot der o? Çê ma uza. Çê o het der o? Heya. Şêrîme çê to o zaman. Heya. Ya, mevinde serd o. De haydi, hadi şêrîme. Mîyan de bê. Şima rê ma selam ê. Sar çimê şima weş bê. Nîya xo biçarne kamera, ha. Devamlı izlemiş kendime. Heq razî bo. Efendim, zaf sevinmiş bono. Ewro kî amayme îta lê to, hînî yo? Ama xêr ama çimû ser. Zaten to bekle konu. Sar çimê to. Mi bekle kena. Ha, maşallah. Peki, ma wazenme seba nîyadoxanê ma rê xo bidê naskerdene. Evet. Nika esas ma Erzingan ra yîme. Namê dewa ma Pardî ya. Pardî. Tabi, evet. 400, 500 serra tay kalikê ma uza rê, uza ra ma ameyme. Tarîxo xo kan o yanî. Esas koka ma Polan ya. Heto jü Ewropa, öbür tabi heto bîn Polanya, Fas, Tunus, Cezayir. Maşallah, şima, evet, uluslararası. Ha, uza ra ma some Çin Sedî. Bilur Azam Dağı vanê ci ra. Uza ra yeme Gülistan Kalesi, Azerbaycan Gülistan Kalesi, Şah Hatayı dönemi. Uza ra yenê İran Horasan, İran Horasan ra Urfa, Diyarbakır, en son yeme Tunceliye. Maşallah. Evet, ama Tunceli de vindetî. Ama Tunceli, Tunceli eski isim tabi Kalan, Dersim. Uza ra beme vila dönemi Yavuz, Yavuz, işte zana Osmanlı, Emevi, evet, ma zaf parçalamış kerime. Ma ta şime Xinis, ta şime Varto, ta şime Erzingan, ta şime Malatya, ta uza menîme, her ju ca ro şime tabi. Esas, nişto ca. Esas koka ma Dersim ra ma ameyme. Dersim ra. Evet. Ama ma vajîme şima dinya tam çarexî yanî dinya ser. Her cay. Orta Asya tabii ki o dönem hem bir şimdi, nika zalim diye, zulüm diye, işte millet ta göç biyo, kuraklık biyo, kavga diyor vesaire. Esas koka ma tarih itibariyle pers kena uza ra yîme. Nika na merdo Alevi, tabii ki aşîr kote werte ma. Aşîr çin aslında Alevi de jüyo ke talibê Elî yo. Talibê Îmam Hüseyin û aşîr şinê ama name mendo. İşte Loliz, Çarekiz, Kilawsiz, Avdeliz, Balabanız, Kureşiz. Aşîr zaf. Ha, no, nê aşîr çinê. Kam ke Elî Muhammed ra bağlı yo, talibê Îmam Hüseyin, pêro jü kaka ra jü adet sera bîyê ama, evet. Peki namê to be xêr? Namê mi Hesen o, efendim. Soyadî? Soyadê mi Ilgın o. Ilgın. Evet. Çi kar kena? Ala îta cemevi de so xocîn kono. Efendim, Hasan Güneş çawino. Ti vana ke cemevi de se kena? Xocîn kono. Xocîn kena. Milên kono ya. Mele we yanî. Ya, mele, evet. Şima ser. Sağ ol. Peki, çand serr o ama îta Eskişehir? Eskişehir 35 serr o îta ra ne. 35 serr o ya. Peki şona başka caya yena, cêrena ya, fetelîna? Son cam, her cayêk some. Her cayê Tirkîye dîyo ma vajîme. Tirkîye de zaf, zaf cawu şane tabii ki, senik men yanî zaf cawu şime, yurt dışı şime, tabii şime Libya, şane Suudi Arabistan, şane Rusya, şane Irak, İran, Ürdün, fetelîyay ma ameyme. Her ca fetelîya. Her ca, şane Kerbela. Çi rind, çi rind. Yanî ma vajîme hindî çimê to pey de nîyê yanî. Nîyo, çok, çok şükür, çok şükür. Peki, mesajê to esto ma rê, nîyadoxanê ma rê? Se vana? Vare herkes selam kono, efendim. Na raa ma raa de delal a. Tek rica mi Alevî mîletî rê na wa. Pîrê xo, rayberê xo, misayivê xo, kewrayê xo rê, efendim, îqrarê xo rê sadaqatlî vinderê, ca meverdê. Verênde kalkanê ma ke se kerdo, înancê xo ser o mendo, aynî şehîdû rê, şuhedayû rê, zîyarû rê, dîyarû rê sadaqatla bağlanmış. Raa ma ca meverdê. Zanê ma xo vîra mekerê. Özellikle ricam ci ra na wa. Zanê ma na kirmanckî, eke xo vîra kerê, însan kulturê xo xo vîra keno. Na ra kî asîmîlasyon beno. Daha beno xirab. Beno xirab. Evet. Ez zaf zaf teşekkür ken. Berxudar be, Heq kemanîya to medero, ma vajîme keder şima medero. Xizir şima de sitar bo, destê xo dana mi. Sağ ol, sağ ol. Vake ke miletê ma Eskişehir de xeylê estê. Ya, ya. Raştî kî hên vî, hên vî. Heq kemanîya sima ma medero. Cümlemizi, cümlemizi, ya. Wes a, se kena, ti esto, ti çin o? Çok şükür rind ê. Sima se kenê, rind ê? Heq rajî bo, ma weşîya sima wazenê. Sima kotî ra yê? Ez kotî ra wo? Çi dû duz kerdine? He. Ti mîkrofon bije pers ke. Sima çitur ma duz kerdîme, Tunceli. Ma sima çitur doz kerd. Ya. Ma şîme Erzinga. Erzinga de ju mordem rastê ma ame, vake ke Eskişehir de kî miletê ma xeyle esto. Ya, ya. Şêrê tayê kî yîne de qesey bikero. Ma kî vake ke şêrîme suka Eskişehir, hal haqatê yîne kî pers bikerîme. Valla dorğu vato. Îna mala pêro zafê ma ra. Heya. Kirmanca. Persê to ke estê, pers bike bao. Persê ma çik o ke îşte îtka zê ver nîyo, pîr nîne, meyman nîne, zê ver nîyo, rayver nîne. Cem ev ma viraştî be se kes xo de nîno, no sono. Kes wayîr nêvejîno ya. Kes wayîr nêvejîno ya. Ma çira hên kenê? Ne bileyim îşte pîl şî, pîl kî şî heqê xo kes nika gencê nika nêzanita. Rayê xo? Ha, nêramenê xo de. Nêramenê ya. Nê rind nêkenê. Ya. De yîne rê ju mesaj binusne. Herkes cemevine sahip çıksın, dedelerine, pirlerine herkes sahip çıksın. Reyê kî zonê ma vaze, reyê kî zonê ma vaze. On herkes dua xo rê sahip bo. Pîrê xo rê, rayberê xo rê wayîr bê, hênî yo. Hên. Mordem bê pîr, bê rayber beno? Nêbeno. Nêbeno, bê misayîb nêbeno. Nêbeno. Namê xo mi rê vaze. Namê mi Usên o. Usên o, sare û çimunê mi ser. Ti vake ke bê pîr nêbeno, bê rayver nêbeno, bê kewraye nêbeno. Nêbeno. Misayîvên çik a? Wala ne misayîvê îşte ma nêzanê, pîlenê xo ra ma nêdê, nêdê vajîme sima ra. Ma kewrayen zonen, kewrayen çitur cêrîno? Kewrayen çitur cêrîno? Xunde guwanê înxirar kewra tên, îşte uyo. Kewrayen çitur cêrîno? Vanê ke îşte werte de destî qurîş estê. He, destî îmam estê, nêzon doman pêse gonî damlatmış kenê, se kenê ama. Qirva sare birnenê. Nika adet tore virên, ti vana ke endî kes ewk nêkeno, kerdo xo vîr, kerdo xo vîr, veyvey, jê veyve dewe nêbenê, ez vajî îta. Çitur benê, qeyde tay çitur nîyo? Qeyde tay zê memleket, ma vana zê memleket xo son qeyde xo. Heve pasta anê nanê ro, sonê salon de anîya mase ser o nîsenê ro, sandalî ser o. Ta eşkîlî dan, ta nûn danê, ta mesela pasta masta danê, îşte ta. Sorvike pozenê nêpozenê, bao qedayê to bijêne, ez ey meraq ken. Zafetên pozenê ta. Sorvike pozenê? He, na sokak de pozenê, yemek danê. Heq rajî bo, Heq sima de vo. Bira Wuşê. Veyvika xo kerde pîya nan danê. Çi rind. He, ondan sonra herkes weno, simeno, yardım danê jübîn, tekneno sono. Halal bo, poşt danê jübîn, herkes tekneno sono. Tabii. Bira Wuşê, ez weşîye wazen sima ra. Sima rê. Heq sima de bo. Xatir wazen. Xatir ve to. Rind qayîtê xo ve. Sağ olasın, Heq to rê rajî bo. Heq rajî bo. Sağ olasın, Heq rajî bo ke nîya anlamış kena, dinlenmiş kena, ma vezena meydanî. Tim a tim fetelîme. De haydi. Uşira onca to dest der a? Uşir nîya, nîya, vîyala o ya. Vîyala. Uşir nîya ya. Vîyala çina ya cep? Vîyala dara çina ya. Dara çina ya, kam sa? Belê nîyadoxê ma yê delal, ma Venedîk ra vejayme, amayme nika cayê Osmanlî derîme, tarîxo de kan derîme, şehero de suko de kan derîme bivajîme. Nîyo pey ma de zaten asenê, keya ra zaten belî yo. Heya. Îta ra kî îndî xatir xo wazenîme şima. Ma ewro suka Eskişehir de vîme, ameyme çêyo kan, çêyo kano ke tede ro, ma o sokak derîme, bername qedîno, ma some, tepîya yeme, tepîya çêwunê sima rê beme meyman. Bijî. Xatir ve sima.